Hai buphai. Binoi, binoi di bersalam. Tibra motan borok da hai buphai. Tibra motan borok ciben borok tabung tiga sal kai anu buphai yo. Borok bukha. CPM ni borok, CPM bai tibra motan borok. Bui ko doton som ta. Punuk de. Kislang kana punuk de khulok oi. Tibra motan mungoi CPM rok khai buphai ora. Lolit bazar parawa aira kami wo yak rok bubai kha totara rok joto jagan bubai kha totara rok sebo. Ora khulok punuk de. Ya. Kislang rok oi ko somsajak. Kalau yak no de. Bog rogola tirubo. Rogola tirubo. Nok rok bo sabai kalang thamai ka doto no. Kapan dia pai buphai yo. Nó đặt con chỉ trong cái lái cái nó mang nè mà Sari. Sari. Pas mas ni sako pulung no ana hai. Sari. Sako pulung pas mas ni bohok busa sudang sudu borok pio gya. Di promo thahnai CPM ni borok hai bu phayo aida kami loli bazaro. Bohok gos rai genang no bu phayo hai.